Eru þetta ormar? Litlu lirfurnar. Voðavarlega. Já, góðu, voðavarlega. Má ekki taka? Nei. Bara svo varlega. Varlega, varlega, já, varlega, varlega, ok. Voðavarlega. Duglegur Aron. Svona, ekki taka, nei. Bara varlega. Svona, ok. Nú búið. Nú segjum við, takk fyrir mig. Varlega, já, duglegur, bara einn putti. Já, þetta er hann lítil. Nei, ekki taka. Alls ekki taka. Það sem er eftir af fyrstu knutinni. Mjög lítið. Er þetta litlu ormarnir okkar? Nú kom að kíkja á púpuna. Komdu, kíkjum á púpuna. Komdu, úps. Sjáðu púpuna. Puna. Wow, you're funny.